Aitäh. Aitäh. Mis tarvitajaga on? See sama või? 26, jah. Ehk siis 20 sekundi pärast? Jah. Selge. Ega ma sulle lugema ei hakka. Ei ole. Nii, lähme teeme ära. Lähme teeme ära. 50 parem, 1, 20. Parem 1, 20, parem 4 postid. Ja vasak 3, läheb 4, postid. 20, parem 3, post. Ja vasak 1. Ja parem 1, 20. Vasak 2, pikk, post. Parem. 20, parem 0, 40, parem 0 ja vasak 3, post. Ja parem 2, post, 40, vasak 2, post, 20, parem 1. Ja vasak 0 ja parem 2, post, 70, vasak 1. Läheb vasak viieks. Vasak üks läheb vasak viieks. Sees on post. Siin läheb ülesse. 30 üles, nukk otse. 40. Vasak üks. Ja parem 0. 30. Vasak 0. Parem 1. 20. Vasak 1, üli pikk, 100, parem 1, postid ja vasak 0, pikk, vasak 0, pikk, 40, parem 1, 30, vasak 1 läheb 3-ks. Ja uuesti. Vasak 1 läheb 3-ks. Rõhutas üksid asjad juba ära. Ja parem 3. 50, parem 1, ja vasak 1, 20, parem 0, ja vasak 0, ja parem 0, 70, pidur, parem 5, kohe vasak 5, parem 5, kohe vasak 5. Sada. Vasak 0, 100, pidur 70 märgi juures ja parem 6, post. Pidur, parem 6, post. Vasak 4, 20, parem 0, 100, nukk otse, 100. Vasak 0 ja parem 3, pikk, kitsas. Uuesti. Parem 3, pikk, kitsas. Parem 50, parem 0, nukk otse ja nukk otse. 50. Vasak 1, üli pikk. 70. Parem 1. 70. Nukk otse. Ja vasak 0. Nukk otse 50. Parem 1 üles. Nukk otse. Räägi, mis nukki taga on. Vasak 1 nukiga. 20. Nukk otse 30. Parem 1 pikk. 20. Vasak 3 ohtlik. Seal tuleb nüüd vasak 3 ohtlik. 50. Nukk otse ja vasak 1. Läheb 8. 30. Parem 3. 20. Nukil vasak 3. 70. See on vasak 3.
parem 1.20. Augud viiskab ja nukk otse. 30, parem 0 üles. Nukk otse, 20, vasak 1 pikk. Ei ole, see on parem 0 üles. Nukk otse, 20, vasak 1 pikk. 20. Parem 1 ja vasak 0. Ja nukil parem 1. 20, vasak 0. Nukil vasak 0. 40, parem 1. 30, parem 1. 30, vasak 4. 100. Parem 0, 250. Parem 1 ja vasak 1. Mida mis siin toimub? Läheb ilusti. Vasak 1, 70. Vasak 2 läheb 3. Vasak 2 läheb 3. Ja parem 2. 70. Parem 1. 20. Vasak 2 läheb 9. Läheb uuesti 8. 100. Parem 2. 300. Vasak 1 pikk. 30 ristil, vasak 5, kohe parem 6 ümber palli. Uuesti. Vasak 1, kohe vasak 5 ja kohe parem 6. Kässar, sealt ümber palli. Sealt. 300. Nukk otse. 20, parem 1 post. 50. Nukk otse, 70, vasak 2, pikk. 20, vasak 2, viskab. Ja šikaan vasakult. Vasakult. Šikaan vasakult. Kaks sada. Hoia paremale, vasak 1. 50. Nukil parem 1, 20, vasak 5 post, vasak 5. 5. Tõra! Täiesti pane mõtsis. Sidur alla. On sidur alla. Vajutsin selle okke ära igaksiks. Türa! Putsi! Sidurit polada. No, ma ei tea. Tunne on küll täpselt siuke. On näht täpselt siuke tunne. Miks türa tuled põle?